jubilatio, salus nor virtus quoque sine benedictio procedenti ab utro comparsit laudatio. Amen. Amen. Panem de cielo prestidis Dieis. Oremus. Deus qui nobis sub sacramento mirabili, passiones tuae memoriam reliquisti, tribui quesumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tui fructum in nobis iugiter sentiamus, qui vivis et regnias in saecula saeculorum. Amen. Deng banal na kapurian, mipuri ing Dios, mipuri ing kasanto-santusan ng lagyu, mipuri Hesus Kristo Dios sampon taong tutu, mipuri ing lagyu ng Jesus, mipuri ing puso ng kakamal-kamalan, mipuri ing kasanto-santusan ng daya, mipuri Hesus Kristo king Santissimo Sacramento ning altar. Mipuri ing emuna nung degulan aindu ning Dios si Maria kasanto-santusan. Mipuri ing mapalad at emimusinga ng pangakagli. Mipuri ing maligay ng pangadalabanwa. Mipuri ing lagyo ng Maria Virhen ng Ponindu. Mipuri ing kalinis-linisan ng esposo ng Birhen Maria ing maligayang San Jose. Mipuri ing Dios karingkayang Angeles sampon santo.
Kapasalamatan at kayadunan ding makatukit ding karelang pamilya. Juanito and Melissa, Jaime and Jasmine Serrano, Jerome Malig, Jade and Janela, Erwin and Erwina, Randy and Maitoni, CJ Pebrero, Kim and Marcar, Yuan and Marshall, Marisa Marvin, Michael Miguel Cuenco, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chip Angeles, Nedy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carrion, Manuel and Epipanya, Doc Mike, Lisa Marvin and Cherry Lianco, Michelle and Prince Tamondo, Mandrick Micaela, Erica Micaela Joshua, China Juanito Jaime, John Jolie Javier, Melchor Clarita and Mau David, Kennard and Anna King, Mela and Bongdanan, Melody and Mike Mendoza, Santiago and Joe Tantenco, Marilu and Rex Resplendor, Tess Bagging, Ray Ferning, Alan, Ariel and Adrian David, Rowell and Katrina Diwa, Flores Ducot family, Cruz Diwa family, Chito and Jonalyn Lansang, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Pablo and Reynalda Giao, Constantine, Blesilda and Christopher Apimwar, Richard Paulo Ray and Ricardo Giao, Marita Paule, Rupina and Natividad Ocampo, Noli Lagman, Joy Gonzalez, Harold Lagman, Christopher Lagman, Perdi and Joyce Domingo, Jesser Lian Olivares, Pines Gosum, Aina and Jerome Serrano, Annalyn and May Lumanog, Anthony Gosum, Adelaida Evangelista, Grace Manabat, Josie Manlutak, Apostolado ning Panalangin at ding Karelang Pamilya, Thomas and Marian Brin, Anita de la Cruz, Joseph Isipo, Nicole Sigwa, Barion Tagasa and Reyes family, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Ami Sikat, Peng and Gigi Lintag, B and Piquar family, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin, Resalin Jeronimo Jr., Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Liesel Sapanta, Edgar Gatus, Sophia, Adriel Paharit, Arturo Sr. and Christy Torres. Para kaging makapasubaling kayadwanan di Bisel Borlongan, Rodolfo Cuenco, Dionisio Cuenco, Julian and George Clelan, Frido Infante, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Paul and Leonor Ignacio, Kristan and Jessalyn Ignacio, Joshua Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Martin and Jem Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, Maria Fatima Dorado, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo Jennifer, Rain Jasper Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Leo and Belsi Charing, Willie and Irene Castro, Rowena and Wilfredo Pasion, Johnson Paul and Patrick Pasion, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilyn Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J.C. Bon and Mylene Bitog, Abner Eugene Gosum, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellie Resiatnes, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Ubarde, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and E.J. Valentino,
Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewi and Irene Remedios Venus, Rizalen Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, RJ Manakmul, Patrick Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Mark Henner, Cherry May, Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrian Aaron, Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Maria Jocelyn Gatus, Nick and Joan Lasarte. Para King Malagwang Kapaldanandi, Epipanya Liangco, Melchor and Ray David, Doc Mike Liangco, Tess Baging, Joe Santiago, Tantenco, Renzo Resplendor, Karen Bautista, Ramon Tantenco, Cecil Lagman, Rodrigo Ocampo, Emily Santiago, Edward Manlutak, Salvacion Dizon, Teresita Sarasa, Lowy Gosum, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungaw, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Sita David, Marta Sibilla, Joel Gonlao, Glenda Ocampo, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Sita David, Marta Sibilla, Joel Gonlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Marcing Lagman, Jane Caborata, Bisel and Celia Borlongan, Dionisio Cuenco, Joanna Margaret David, Among Gian, Leslie Nasis, Mina Junio, Leonardo Magtoto, Celerina Olalia, Consuelo Abarrientos, Abigail Taginod, Gaylor Abarrientos, Teodora Makaspak, Manuel Veronica, and CJ Bustamante, Homer Pagador, Feliciano Tubia, Edgar Manlutak, Thomas Green, Anita de la Cruz, Josie Inco, Alan Mendoza, Angelita Dabu. Para King Kapayapan ding Kaladwada di, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Juan, Dominga, Tarcisio, Abel Jr., Abel Sr., Rosita, Nathaniel, April, Julieta, Lab, Karel, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Eric, Teresita, Silvestre, Amparo, Helen, Natividad, Maria, Santiago, Lorenzo, Rapi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial Godofredo, Isidro, Maria, Erico Mariano, Corazon Luis, Mila, Colombia, Elfreda, Paulina, Felipe Alfredo Sr., Adelaida Macario Flora, Romeo, Jason, Grace, Mark Adrian, Tito Lourdes, Bernardo Hayden, Leonila Heidiloy, Arsenia Honorio Magdalena Emanuel, Angelina Gertrude Celedino Cesar, Roelio Oscar Angelina Francesca, Precious Angel Ruben Ernesto Eduardo Juana, Pedro Mariano Patria Emanuel Rosauro Marcelo, Pacifico Sr. and Jr., Gloria Jerome Pedro Mariano Patria Emanuel, Rosario Marcelino, Maria Juan Simeon Laureana Pelino Salome, Jose Sr. Isabel Angel Amparo, Felicidad Melanio Paulino Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio Florentino Loreta Pedro Cecilio, Julio Julia Medalla Hamilcar, Renato Rosario Flora Melchor Leonila,
Constancia Froilan, Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana Roberto Belen Dominador, Cristeta Antonio Maria Emerenciana Marcial Trinidad, Roberto Mirihilda Reblada Rolendo Reynaldo Nenita, George Torres Antonio Victor Damasa, Cosme Marcelina Carmelita Noel Takeshi, Nestor Hilarion Cristina Victor Damasa, Cosme Marcelina Carmelita, Roberto Nestor Jess Pascual, Mary Josephine A. Efren Hilda Encarnacion Ernesto, Benedict Alan Juliana Segundina, Chodoro Sr. Joel Clarita Almario Anacleta, Domingo Emmanuel Peping Between, Santiago Victoria Lydia Paule, Ernesto Alfonso Medardo Clarita Almario, Domingo Anacleta Epipanio Purificacion, Raimundo Maxima Francisco Sr., Carlito Primo Crisanta Roxanne Mario Archinico, Mariano Escolastica Jesus Emerenciana, Among Damaso Miguel Maria Juliana Jose, Apolonia Claudia Nicolas Apolonia Herminia, Pablo Hermenegilda Victoria Felipe, Marivic Antonia Estelito Baraite. Corazon David, Jaime Remillo, Alfredo, Val Peter Michael, Adoracion Alejandro Sr., Crescencia Juan Cristina Leonardo Lalita Asuncion, Victor Amado, Julio Sahagun, Catolino Lidia Ruben, Alfonso Gestacio, Felicitas Consolacion, Tomás Bernardo Vicente Adoracion, Eduardo Valentina, Angel Atalia, Raimundo Leonila Marcial Apolonia, Willie Benedicto Arsenia Jerry Arsenio, Maria Veronica Angel Maximo Wilmar, Encarnacion Genaro Eulalia Nestor, Eleuterio Esperanza Dorotea Romeo, at ding maldang kaladwaking purgatorio, lalong-lalo na retang alanang makaga nakakarelo. Kasi o ito mo kain, Hebreo, epote pa. Pero alis ko na kami. Pareho yan. Hebreo man. Hebreo. Pagkapagkap siya na lading kalulu, dalit aking ginu, dalit aking ginu. Pagkapagkap siya na lading kalulu. Pumulos ning ginu, taong kakasukol, tayong paniman man karin bulong
Dalit aking Ginu, pagkapagkap siya na lading kalulu. Dalit aking Ginu, pagkapagkap siya na lading kalulu. Lading manalig, kikitong kayang Diyos, katapatan ang kingalang ang gumanaglus, ding miyalipos na at dadanong katuliran, narigtong gano'n pabyeneing pamangan. Dalit aking Ginu, pagkapagkap siya na lading kalulu. Dalit aking Ginu, pagkapagkap siya na lading kalulu. Pupulos ning Ginu, taong pagkasukul, payong paniman-man ka ring bulag pagkalog na. Taong mengalog mo't bibiyayan ka, panayan ka. Taong makatulihan, kaya lang kaluguran. Dalit aking Ginu, pakapakap siya na lading kalulu. Dalit aking Ginu, pakapakap siya na lading kalulu. King lagyo na ning iba, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapana ning Ginoo manatili kakayungan. At kekaan timurin. Kaluguran kong kapatad, pagmasusyan tayo ngini, ing kapigaganakan kang San Blas, metong pong obispo at martir, na ating upayang manulo, karing ating sakit at kapanamdaman, king batal. King mapilan na pinandit po, king lugod ng San Blas at king saup na pamamilatana, bendisyonan da kayo karing kandila na, ban kanita ulwana na naman sakit at kapanamdaman araranasan tamo, kimbatal tamo at mabilog akatawan. At bata mo pong maging karapat dapat kaniting kapag masusyan, ganakan na saglit si siyan din kaya katamong kasalanan. Manyad pakaluluking Diyos, batang maging karapat dapat midaon kaniting banal amisa. Yagkasta pumiyag na nagnan, ing kapanisyan, Magkumpisal ko, King Diyos, sa may payang tuto, at kay kayo kapatad, uling may kasala kong bina, kingisi pamano at dapat, at miyay liwang kakulangan. Ulinitay ipaniga po kan Santa Mariang Kapilan Mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kay kayo kapatad, panalangin niyo ko, King Diyos, sa ginuta mo. ing Diyos sa mayupayang tuto pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala nakatasana, King Bie, alanganga, Amen. Gino pakalulo, Gino, pakalulo. Kristo pakalulo, Kristo, pakalulo. Gino pakalulo. Gino, pakalulo. Manalangin tamo. Oy baming mayupaya, pakiramdaman mo sa ring panalangin ng San Blas, ake kang martir. Ipaggalub mo kaya kami intula ning kaya kang pangayatyo kimbie ketiking yato. At saupan mo kaya sanang magkamit king ligayang alang kapupusan. Itinganaduan mi king pamamilata ng San Blas at king lagyo ng Heso Kristong anak mo. Agino, manggaman king alangang Amen. Amen.
Pamamasang iba't king sulat karing Hebreo. Kapatad, pasulungan niyo sa ing pamikakalugod yu, antimong mikakapatad kang Kristo. Eyo kakalingwan tatanggapan, ding dayuan karing kekong pibale-bale. Ating tinanggap karing antikareti, at era balo anghel la pala ring karelang tinggap. Gana kanyulo ring atyu king sukulan, iyapos yung antimong atiko king sukulan kaya bera. Makanyan mo naman, damayan yula ring daralan kasakitan. Igalang da ring sabla ing biye talasawa, at ding talasawa manatili lasanang tapat king metong at metong. Uling pihunong parusan ning Diyos, ding tapat, at ding makipangatawan, king era asawa. Ingatan yung eko midudungisan, ing biyeyo king milalong lugod, king salapi, at maging kontento kayo, king nanumang atyu ke kayo. Uling yung Diyos mismo sinabi na, kapilanman era ko lakwan. Kapilanman, era ko paboren. Inya malyari tamo nga sabing mitmong kapanaligan. Inginu, yaing sasaw kanako, at alakong pitatakutan, nano mo ingarapat na ning tao kanako. Ganakanyo ring maging pamuntokyo, ding sablang menaral, king amano ning Diyos ke kayo. Ganakanyo nung makanano lang miabye-abye at mga mate at apusan nyo la king karelang kasalpantayanan king Diyos. Jesu Kristo, yan naman ing napon, ing kasalukuyan at king kapilan paman. Ing amano ning Ginoo, Salamat king Diyos. dalit apakibat. Ingipakibat tamo po, ing ginuya ing kakong sulo at kaligtasan. Ulitan tayo po. Ing ginuya ing kakong sulo at kaligtasan. Ing ginuya ing kakong sulo at kaligtasan. Nino mo ing kako pitakutan. King panganib, ing ginu ingatan ako. Nino mo ing pitakutan ko. Pakibat po. Ing ginuya ing kakong sulo at kaligtasan. Kubkubanda ko man ding dakal asundalos, e kumurin mitakutan, sago palaka ko ring kalaban, ing Diyos ya pamurin, ing kakong panaligan. Pakibat po. Ing ginuya ing kakong sulo at kaligtasan. Pihuna kong ingatan, ning atyo ko king kalig-kaligan, king panganib, yaing kakong salilungan, at itas nakot ibili, king batong matatag. Pakibat po. Ing ginuya ing kakong sulo at kaligtasan. Burira ka ngakit Ginoo, lupa mo, emesa papampanan kako. King kamwa mo, emesa palakwan, iningke kang alipan. Ika, ing kakong kasopan, emo ko sa lalakwan. Pakibat po. Ing ginuya ing kakong sulo at kaligtasan. Nung ngeni dandaman niya yung kayang siwala, eko sa magmasyas a puso.
ing Ginoo manatiliya kaya kayungan, at kekan timurin. pamamasa king mayap abalita, agpang kang San Marco. Ligaya keka o Ginoo. King panahon ay ta, pablasang tutuyang mibantog alagyo i Jesus, miras kang Herodes, ing balita tungkol kaya. Ating sasabing, ya i Juan Bautista, as sinubling mebye, anya ararapat no reting makapagmulalambage. Ating namang sasabing, ya i Elias, ngara naman ding aliwa pa, profeta yang kalupa ning profeta, kanitang minunang panahon. Nga na naman Herodes, anyang abalita nangan iti, sinubli yang mebye i Juan, ape patabtab ko batal. I Herodes siyang peparakap, pepagapos, at pepasukol kang Juan. Inutos na iti alang-alang kang Herodias, akinwana ang timong asawa, bistat man iti bayone kang Filipeng kapatad na. Nga nang maralas sinabing Juan kang Herodes, labag king batas, ing pakyabayan me ing asawa ning kapatad mo. Anya misampanyang sa manglub i Herodias laban kang Juan at burining paten, dapat ena arapatiti uli ng Herodes. Tatakot ya i Herodes kang Juan, uling balo na king metong yang mayap at banal ataw, anya iningat na king eya malyari numano balang. Maburi ang makaramdam kang Juan, bisat man mababalisa ya pamisip king sasabyana. Bandan tawli, may nakitya mo rin pamikatagon i Herodias. Milyari anyang i Herodes, king aldoning kebaitana, kimbira nala ring pigtawan ding sablang mangatas ng opisyalis ning gobyerno, ding pamuntok militar, at ding mga rangal ng memalen ning Galilea. Linubya inganak ng babaeng i Herodias at tinerakya. Lubos lang mewili i Herodes ang ponding kumbirado na, anya nga naning arikin dalaga, aduan mo kanako ing nanuman burimo at ibiya ko keka. Melaos na pang simpaking ibiyena ang giyang ingkapit na ning kayang kayarian. Linwalya in dalaga at kitang nakang imana, nano ing kakong aduan. May kibati imana, ing aduan mo, ing buntok ng Juan Bautista. May malagwayang migbalik in dalaga king ari, impong buri kong ibeyo kanako ngeni mo rin, yapin imbuntok ng Juan Bautista, ibili kim metong abandehado nga nang sinabi. Mesindak yang emunano ing ari, dapat uling simpa na king daramdamanda ding kayang kumbirado, ene atang yan ing inawad nin dalaga. Agad-agad nang inutos king metong agwardya, ing idalane kaya imbuntok ng Juan. May mintuya ing gwardya at tibdab ne batal i Juan keta king sukulan. Binili ne king metong abandehado ing kayang buntok, at saka ne binye king dalaga. Itinaman binye ne kang imana. Anyang abalitan daring alagad ng Juan, kinware ing kayang bangke at kitkot de. Kapatading may pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pa gat panapon po kaya kayungan. At kumusta ko po? Lalong-lalo na po, maya poras karing kaya katamong apostolado ning panalangin, kaniti pong misa tamong mumunang biyernes ning bulan ning Febrero. At na po kasampat, ako balo nung mitugmaya mo, or talagang pitugmanala ning Santa Iglesia, ing pamamasa tungkol yaking pangatabdab ng batal Juan Bautista, at pagmasusyan tayo ngeni, ing kafiesta ng San Blas, ing patron, dapo reng ating kapanamdaman batal, ding masakit, or ating sakit kim batal, at miyaliwang bahagi ning kakatamong katawan. Patapong kaibat na ning communion, i-bless na kayo karing aduang kandila ng San Blas, ding kaya kayong batal, ban ulwana, kapamilatanan ning pamanalangin ng San Blas, ing nanuman kapanamdaman yung batal, or king kaya kong katawan. Muna tatamo pa mo po,
Kening pangatabdab ng Batal Juan Bautista. At andanan ko po anyang high school ko pa, ating kong kabiruan metong akaklase. Biro-biro mong muako kaya. So, kunwari, kinwa ke ballpen na, simsam ke, kaybat inugseke, at demusakke. Kasanting na po mo ballpen. Oneng eko ay iwasan, talagang tiran ke, at may siraya, may giyang adwa ing ballpen na. O ban kanita nako kamwanan, or ba kanita eko mipakarine, tiloy ko na ing muako. Bala mo tutong mua, talagang eke buri muako mua, anya sinira ke ing ballpen na. Mi pate kami. Nabalo ing umpisa, biro-biro mo. Oning eko bisang mi pakarine na asira kayong ballpen na tituanan ko ni talagang kimwanan ke. Balang po makanining milyari kang Haring Herodes. Biro-biro mo, penga ako na maskinano, kening dalagang memekuswelo kaya ampo karing bisita na, ay penga ako na ibeking kapitnaaning kakong kaya riyan kaya kangana. So, yung babae, milaya kang mana, nanganya duwan ko nga na. Ining imana, atin yung sukalub kang Juan. So, sinabi na, anya duwan may imbuntok ng Juan Bautista. Paputot mo na yung buntok na aning jablo sayan, magsalita laban kaya kaming tatang mo. Ana. So, may balik kang Haring Herodes, iting sinabi na, burike, imbuntok ng Juan Bautista, kaya meto nga bandihado. Minisipi Haring Herodes, bisang may pakarine, bala na biro-biro mo impangako na kayong dalagang ibe na maskinano. O neng marine ka rin bisita na, pota mi pakarine, kalyan de pala tututuo na, no? Titwana na, no? Pe patabdab ne Batal Juan Bautista. At tandanan ko po metong nga general ng Hitler, anyang World War II, anyang pamaten donoreng Hudyo. May kapatay na lang magit metong milyon Hudyo. Minisipe ning general nga na, kagalang migkamali tamo, kagalang maliing gagawan tamo, ala nung man kasalanan ding Hudyo at pamaten talo. Nga na po may kibat nitang kalupan ng general, mapalyaring husto ka, ala nung man kasalanan o ba't pamaten talo. Pero, pota may pakarine taking yatu, pota isipan da migkamali na la, tiloy da pa, baka nitay da isipan nita, tuloy ta na lang papaten, tutal awang pisantano, imbes na may pakarine tamo ngara. So ito, hanggang may ka-6 latang milyon Hudyong Peter, uli na mo ning elabisang may pakarine king yato. Bali po, ing metong atune Kristiyano, ing metong a leader, lalong-lalo na, ing memong manuntukan, metong padre de familia, maski ing ordinaryong Kristiyano, manalumpakan ing desisyon na, maski simpleng desisyon king Aldoldo, manalumpakan niya, king sabi-sabi, pota kalyanda ko, pota nang sabihan dari nga aliwa, pota pagsistida ko, alililili. Manalumpakan niya ing desisyon na, keng malalam apamigaral, lalawe keng katutuan, at isipan na nanong makakayap karing mas dakal. Ing desisyon na, yung manalumpakan keng pota kalyanda ko, pota nang sabihan dari nga aliwa, pota manaliwa ko kay, lipo-lipo. Ing tunay Kristiyano, pota magdesisyon niya, maski simpleng bagay, maski desisyon ka rin familyana, o desisyon kay Aldoldo o pamibibiyana. Ing desisyon na manalumpakan niya, aliking nanong burina, alinanong sasabihan dari nga aliwa, pero manalumpakan niya, king masusim pa mag-aral, lalaway keng katutuan ning mingat bang panig at isipan at pakibalak na ing nanong mayap at masanting karing keraklan. Ing metong po kanong makalungkot karing Pilipino ngayon, lalong-lalo na ring millennials o ring Generation X, ako na balo ng awas da karela,
Reng kayo na kan ngeni. Or karing maski karing mga tuwang ngeni, karing dakala Pilipino. Igmetong makalungkot ka no, wapining etana biasang critical thinking. Nanong buli sabihin ng critical thinking. Manakitang metong abage, etakabud maniwala. Pag-aralan niya, isipan niya, nanulreng aduang panig, at nanong mas makasanting makakayap karing keraklan. Ito po in critical thinking. Aliwa itang nanong sabihan na ring troll, nanong abalitan mo, nanong belita ng marites keka, nanong sasabihan na ring dakal, Ita mo po ngayon, makanya na mo Nanong sasabihan na ring troll, magober ileni niyang vice president, mamiyang metong milyon ni Marcos istong sinambut, Ita na yung panwalan tamo, na mahayap ya ining presidenting ay ni, O mitas ng mitas ing sibuyas, alayang sasabihan, alayang gagawan Yapa mo yung head na ning Department of Agriculture. Ala, nang gagawa na, mamasyal ya, pupuntahin makanya. So, no ka rin magbasing desisyon tamo. Kaya sasabihan da na rin aliwa, kaya nga babasa yung keng text, kaya ing tunay Kristiyano, magbasing desisyon na, kaya masinop a pamagaral, pamaglalawe, karing mingat bang kampo, ay ba't nanong mas makakayap karing keraklan. Ito, yung desisyon na. Makoy da sabi, lo niya po itang mumunang pamamasa. Yung desisyon na ng tunay Kristiyano, pagbasiya mo, king desisyon ng Kristo. Kristo na magbayo, yapa mo rin napon, ngeni ampon bukas. Magdepende nanong sasabihan na ring troll, nanong uso ngeni, nanong pisasabihan ngeni, nanong marites ngeni, alililil. Kristo yan naman, ing lugod na kaya katamu, ing lunos na kaya katamu, ing masabal na para karing eganaganang tao, ing interest na para karing dakala tao, yan naman po. Napon ngeni ampon bukas, alang manaliwa kanita. At nung ing desisyon tamo, kalupa ng Kristo, makayagpang yakin desisyon ng Kristo, maniwala ko, ganaganang desisyon tamo para king mayap, matulid, ampong katutuan. Amen. Manalangin tamo pong iniking Diyos, nga tamong maus kaya, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Itangan po. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Ginoo, ati ka king kekeng yato. Ibuklat mo saring matami, bami nga kiting sala, at ding tanda ning kekang pangaatyo, king balang pisamban at lahi, king balang uri at edad, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakaramdaman mo yung panalangin mi. Ginoo, kaluguran mo ring kalulu, ring may na, pati na ring mangailangan. Ituro mo king tuki keko, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakaramdaman mo yung panalangin mi. O Ginoong kakatas-katasan, ipakit me ing sulumo, karing kayanakan, amasikan at mayap apilubluban. Ipakit me karing opispo at presidente, at gawan mo ngang mga masigasig mong apostol, manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakaramdaman mo yung panalangin mi. O banal a Ginoo, aldo-aldo, ating taong mamamate, king Ketuan, sakit, danop, o karing tampalasan danggamat, ding karelang kapatid. Matula mo sanang tanggapan, kingalanganggang mong sala at kapayapan. Manalangin ta king Ginoo. Ginoo, pakaramdaman mo rin panalangin mi. Panalangin tala po ring kapatid mo mag-birthday, JT Roque, Elsa Hinco, Cheryl Escoto,
para king kapasalamatan ng tang Tony Mendoza, para king payapadang pamaglakbe, Iray Ampoy Dolly, Mark J. Jury Evangelista, Merle and Jen Mercado, Romeo Manabat, Merle and Nympha Gayman, para po king kapaldanan ng Among Gian, Cecil Lagman, Mangson Vitug, Danilo and Veronica Batak, para king kaladuan ng Puring Gozum at Danilo Cruz, para po karing apostolado ng panalangin, ding karelang intention, ampon ding karelang familia, at para kaya katamuan po makatipon nga ni Ketty, para karing sarili tamong kayadwanan, tahimik talang ipanalangin king Dios. Ngani po panantaya ing pamamindisyon, kapamilatanan ng panalangin ng San Blas, ang poring kayang kandila, para kaya katamo at king kaya katamong katawan. Ing kasaupan tamo tsukin lagyon ng ginu, ameng wakim banwat labuad. Ing ginu manatili kaya kayungan, At kay kaan timurin. tahimik tapos sa guling manalangin, mausking Diyos, ganakan ing sablatang pakisabi kaya, ulwan na laring sablang kapanamdaman king katawan tamo, ang poring familia tamong ating sakit. O lubos mayupaya at alanganggang Diyos, linalang karing sablang bagay ketiking yato, at magnasa king kaligtasan ning meto ketawan, kapamilatan ning dibino mong anak, mit mong lugod mong pakiramdaman, ding kaya kaming panalangin, lalong-lalo na rin panalangin mi, para karing kapatad ming masakit. King kapamilatan ng San Blas, kaya kang martir at obispo, at pauli ning pamipasyag na king kayang kasalpantayanan, busal ning dakal akaligaligan, at pamagdusa, nanumansan ang ating kapanamdaman o sakit kim batal mi, mayakit kasnawan at kumayap langan. Panigapumi king dibino mong kamalan, emo sa babalikdan din kaya kaming pamagkulang, nunay ing mga latiming merito at panalangin. Bendisyon mo at pabanalan, deting kandila, kapamilatan ning pamanugtog mo, king labis-labis mong grasya, ban kanita ning batal la mibili at mitagil, kumayap ing nanuman kapanamdaman o sakit o pinsala kim batal. Pasalamatan dakat pupurian, manggaman king alanganga, king kapamilatan ng San Blas, king lagyo ng Jesus, aginomi. Amen. Gino pakalulo, Gino pakalulo. Kristo pakalulo, Kristo pakalulo. Gino pakalulo. Gino pakalulo. Pagpila tapong metong kilibutan ngayon, para king pamamidisyon karing batal tamo.
O ginusukan mo ko, datang kausap ko. O ginusukan mo ko, datang kagino. O ginusukan mo ko, datang kausap ko. O ginusukan mo ko, datang kagino. Motive pamanalig, penetoya kikino, yana molino sana ko, Imdam ngeling daig mo. o ginusukan mo ko, datang kausap ko. O ginusukan mo ko, datang kagino. O ginusukan mo ko, datang kausap ko. O ginusukan mo ko, datang kagino. Ulang iba't king sahog na, king Diyos ka kuminalit, tingda kaya manakit, manaligla naman kaya. O ginusopan mo ko, datang kausap ko. O ginusopan mo ko, datang kagino. O ginusopan mo ko, datang kausap ko. O ginusopan mo ko, datang kagino. Kalulumeya ng kalma, dapat lingusan ako. Ikang saukot menatbus, datang kasapan mo ko. O ginusopan mo ko, datang kausap ko. O ginusopan mo ko, datang kagino. O ginusopan mo ko, datang kausap ko. O ginusopan mo ko, datang kagino. Motive pamanalig, penetoya kikino, yana molino sana ko, lindam neig daig ko. O ginusopan mo ko, datang kausap ko. O ginusopan mo ko, datang kagino. O ginusopan mo ko, datang kausap ko. O ginusopan mo ko, datang kagino. Tulang iba't king sahog na, king Diyos ka uitalit, dingda kalamanakit, manaligla naman kaya. O ginusopan mo ko, datang kausap ko. O ginusopan mo ko, datang
sowan mo ko, datang ka, kalulumeya ng kalma, dapat linusan ako, ikang sakot menatbus, datang ka sa mo ko. O ginusupan mo ko, datang ka o sawap ko, o ginusupan mo ko, datang ka Ginu, o ginusupan mo ko, datang ka o sawap ko, o ginusupan mo ko, datang ka Ginu. Inginu malang bisya, inginu mapaglunos siya, inginu malang bisya, mapaglunos siya. Inginu malang bisya, inginu mapaglunos siya, inginu malang bisya, mapaglunos siya. Kuryan ming Ginoo kaladwa ko, at lagyo ng lusok banal. Kuryan ming Ginoo kaladwa ko, kalam na kitong tandanan. Kurian Ginoo kaladwa ko, alam na kang tandanan. Inginu malambis siya, inginu mapaglunos siya, inginu malambis siya, mapaglunos siya. Inginu malambis siya, inginu mapaglunos siya, inginu malambis
parating mamarsala. Eroblas ang lekadang kamalyan, pinagkatapapagtasan. Eroblas ang lekadang kamalyan, pinagkatapapagtasan. Inginum alambisya, inginum mapaglunosya, inginum alambisya, mapaglunosya. Inginum alambisya, inginum mapaglunosya, inginum alambisya, mapaglunosya. Tingya tulalam ding banwang masikan, yang lukod na karing tatakot kayo. Kasing laot ning aslagan king albukan, lalawot no ke katang salan. Kasing laut ning aslagan king albukan, lalawot no ke katang salan. Inginum alambisya, inginum mapaglunosya, inginum alambisya, mapaglunosya. Inginum alambisya, inginum mapaglunosya, inginum alambisya, mapaglunosya. Urian ming Ginoo, o
may sala. Inoblasan kay katang kamalian, inakato kapatasan. Inoblasan kay katang kamalian, inakato kapatasan. Inginu malambisya, inginu mapaglunosya, inginu malambisya, mapaglunosya. Inginu malambisya, inginu mapaglunosya, inginu malambisya, mapaglunosya.
Manalangin kay kapatid, baning kay katamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ibang mayupayang tuto. Tanggapan isaning Ginoo itindahon karenggamat mo, king ikapurit kaligaya ning kiyang lagyo, king kay katang kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. O ipaming miglalang, tanggapan mo sa nariting ay, ning kay kambalayan, kaniting kafiesta ng San Blas, idalaro sa nariting ayin, king saup mo, akya kaming pagdulapan, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginumanatili akya kayungan, At kay kaan timurin, isipan niya at luguran ng Diyos. isipan mi at kaluguran, Pasalamat aking Diyos sa ginuta mo. iti karapat dapat at matulit. Tunay pinkarapat dapat at matulid ing pasalamatan na kamparatit numan ka rin o iba, Diyos kingalanganga at tubos mayupaya. Ing banal mong martir isan Blas, tikyanay ing alimbawa ng Kristo at dinaunay ing kayambye parang ing ikaligaya ning kaya kang lagyo. Ulinita, kambeda rin sa blangkording Angeles, daralit ming kaya kaligayat ngamingan sasabi, Banal, banal, banal niya yung Ginoo, Diyos sa mayupaya, mipmuing banwating yato king kekang ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyo ning Ginoo, hosana king kakatas-katasan. O Diyos ay bami, tutukang banal, at buriming paramdam kaya ka, ing kaya kaming kapasalamatan. Daraon mila kaya ka, dating tinapiang pong alak, at adwan ming itubod may ing Espiritu Santo, bandeti, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Ban kanita, adaon mi kaya ka, ing pigkalog mo kaya kami. Ketambenging bayo yamate, kabang kasulon lalaring kayong kakaluguran, king karelan tawling hapunan, kinwaning tinape. Pepasalamat ikeka, pirasune, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, itiing ka na kong katawan, amidaon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't naning hapunan, kinuha ng kalis. Pasibayang pe, pasalamat kaya ka. Binyaning kalis ka rin kayong disipulos nga na. Tanggapan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakundaya. Ing daya ning bayo talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sa blang tao. Ban kaya mi patawaran la ring kasalanan. Dapta niya iti, anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo ngayon ng Ginoo, anya matulat ang ipasyaging misteryo ng kasalpantayanan.
iba, uling kaluguran mo kami, agkatan mo keng lumapit king kang dulang. Katmuan mo kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mo yung katawan at daya ning kang anak. Ginoo, alakang kakalinuan karing anak mo, aduan ming ingatan mo la, ding kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco, kaya kaming Papa, Florentino, kaya kaming Obispo, at panalangin mila, ding kaya kaming makatuwa, at ding kaya kaming miyang ubiye. Ganakan mo la ding daralan kasakitan at lungkot, ganakan mo ding Kristyano, nukar nila paman, at ding sablang tao, king mabilog gayato, lalong-lalo na ring masakit at ding pakakalulo. Maglapo kaming kapuryan, potang akakit ming gagaan mo para kaya kami, kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo kambenet kaya, ibang mayupayang tito, kagum ng Espiritu Santo, upuri ang dakat parangalan, manggaman, kingalangang ngini ponting metong familia, abe-abe tamong may panalangin king Dios, karing amanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ipahami at yubanwa, misamba niya'y lagyo mo. Datang ke kami, impamaghari mo, may pamintuan ya ikob mo. Keti suli Pantimanwa, Isuri Pantimanwa, Nakanan, Hingalon, Ibiyem Hingalongen, Tawad, Ning Sanang Ibiyem, Pamawalawad, Ikaw sa lakipang, Imukipay sa pinukso, Ikaws, Ikaws, Ingmaron, ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopan ning kaya kang pakalulo, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kawang maninay kami kambening malikayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kayong kayarian, ating kayo pa yan, ating ligaya, manggaman, king alanganggaw. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan babya ko kaya kayo. E mo sa babaligdan din kaya kaming kasalanan. Nung nailawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman kingalangang Amen. ing kapayapanan ng Ginoo manatili sa nakapilan man kaya kayungan. At kekaan timore. Malugod tayo pong ibigin ng kapayapan ng Kristo king metong at metong. Kapayapan po kaya kayungan. Peace be with you po. Kapayapan po. Kordero ng Diyos, amilalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako, king kasalanan ng yato, ibiyem kaya kaming kapayapan. Kini po yung ginutang Heso Kristo, yung kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan na ning yato, mapalad dami tamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginuek matampang tanggap keko, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, ipagkalumukya kami ing banal na katawan at daya ning kaya kang anak. Ing kaligtasan at kayang pagmasusyan, ya sana maging kapanayin ming alang kapupusan, king lagyon ng Jesus sa ginumi, manggaman king alangang Amen. Amen. Bukas po, mumo ng Sabado at intamong misang alas 6 ning abak, kini po king pisamban. Salamat po. At para kintauling panalangin, mausta mo king malugutangin do, Bapo Mariamit mo kaking grasya ang ginong Diyos sa tsukeka. Tuwan ka karisablang babae, tuwan niya panamanin boning at siya mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, panalam king makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi amin. San Blas, Panalangin mo kami. Santiago Apostol, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. ating Ginoo manatili akya kayongan, At kekaan at timurin. bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginong Diyos sa kya kong familia. Ingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamo midawone, umiyakay king kapayapan at tula ng Ginoo. Salamat king Diyos. Diyos. May pabengi po, dakal po salamat king kaya kong pamanagon. Mimingat ko po po atang muli kayo. Good night po. Palakpakan tayong Ginoo.